Azul a Xlifa, bon, apparemment, premier chantier-inek wagi. Non, mačči premier chantier. Aql-i a xuya Racid, Racid Zeddak, Dda Ḥamid. Ḥamid Musa. Sagi lundi de Pâques, Pâques ulac axeddim. Lundi de Pâques. Non, bas nsemmi daɣen, lundi de Pâques, ouais. Mačči lundi de Pâques, bon, c'est Aql-i Racid. Bon, Racid Zeddak yuɣal s axxam ajdid. Aql-as nettɛawad les peintures, fkan-as-d un coup de main. Sagi d nekk ara d-semmi yakk. Mais amek akka ttwaliɣ, c'est-à-dire, aṭas i la peinture-agi, nnefs ar lqaɛa, nnefs ar tmurt, akken qqaren, wah. Ah, ouais, non, non. Wagi d iɣerdayen i izedɣen dagi, i yerkin akk ddunit. La rčan akk axxam-agi. Kerran. La kerran, kerran. Nekkni nruḥ-d ad nreqqeɛ cwiya, lemmer nezmer, Racid daɣen ad s-d-nefk un coup de main, ncallah, tid-nerr akk ar leɛqel-is. Sya d kina had Muḥ daɣen ad ixeddem sya d kina. Ur tettu ara ḥaz lḥiḍ de temps en temps, parce que leḥwayeǧ kan ad tettarraḍ aṭas, ha? Tettarraḍ la peinture, d aman. La peinture di lḥiḍ, ih. Tanemmirt a Xlifa, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-ik. Ad yaɛen Rebbi. Wagi d aɣezfan, tellement ɣezzif, obligé ad yeqqim ɣef tgecrar. Parce que kan ad ibedd, c'est une plafond. 92. Muḥ Caxya, amek yeɛni, tjehyeḍ à ce point? والله ما جاي يا أخوي، c'est-à-dire يعني كي بقى كيبار. C'est-à-dire كي واحد شقي يعني كذا بابا كي قال انت محسوبين هذا. L'histoire. Mila meẓẓiyit, nettawi sardina Muḥ Uqara, mila di tmurt, 54. Voilà, صافي, voilà. قال Muḥ Caqi, Muḥ Caqi, الله يفتح قبل كده Muḥ Caqi. يا الله، شاف شوية، الله، ثم خير في العقلية. مسكين، فلا يسمى كده، يا شوف النظام. لا، ما يرنيك في الليل. شوف شوية كده، فرنسا، المور كده، يحف الأروات، يحف الأروات، يحرق سبهدينا. يحيى ومشيني. ما يعرفش كتسكبي Muḥ Caqi, Muḥ Caqi، يبوظ الطرق. Wagi d asefru n Kahin. Wagi d asefru n Kahin, d amaynut. Yiwwas ad ṭṭerḍeq. Yiwwas ad iṭṭerḍeq. Yiwwas ad iṭṭerḍeq, ad teddu akk taddart. Ur ttɣima bu meẓẓu. Ata. Dda Racid, dan iḥṛa berra Dda Racid. Après, tout, jamais nxeddem di tmurt, mais di tmurt-agi obligé ad txedmeḍ. Lɛaqil professionnel, tu vois. Nekkat akk yis-s. Gagner du temps et de l'argent. Ah oui. Obligé. D professionnel akken qqar. Atta la société ɣur nxeddem. 100% productif, d axeṣṣar. Plateforme. Dda Racid atan di tkuzint, voilà, yettbrikuli akk, yettɛiwad akk. Dda Racid. Zeɛma amek. Nruḥ ad nḥewwes Dda Racid. Dda Racid, takuzint-inna da. Dda Racid. Wagi congélateur. Dda Racid. Axi, sizdigen warrac-agi français. Ah, sizdig, exactement. Wagi français, inak sizdigen, waxi. Ah, ouais. Ǧǧan axxam-agi, yir iḥaya. Yir iḥaya. Yufa akk amek ad s-nsemmi. Yeɛni, mais aql-aɣ nettɛawad. Aql-aɣ nettɛawad et tout, voilà. Bah, يعطيكم الصحة كل واحد عندي سمع خياونه. Ah, obligé. Ah, bah oui. يعني, vraiment, c'est l'essentiel, aql-aɣ, voilà. Obligé, obligatoire, akken qqaren. Obligatoire. Tiwizi, akken qqaren, tiwizi. Ah, tiwizi. Tiwizi, a Dda Racid, volontariat. Ah, oui. Ah, oui. Aql-aɣ, voilà. Aql-aɣ. Taxxamt-agi, amek ad s-tsemmiḍ, a Dda Racid, tsemmiḍ takuzint? Ad s-tsemmiḍ, mazal. Voilà, voilà. Ur as-tefkiḍ isem. Ur as-tefkiḍ isem i tagi. Icbeḥ Rebbi, kan tsemmiḍ takuzint, yerna fell-as, yeɛni. Yerna fell-as. Oui, tu vois, plan de travail, dagi. Oui. Semmi-as kan takuzint, taxxamt.